Mba'épa la porte joaite che Lisandro Franco aru jeýma ñande peteĩ tutorial ikatu hag̃uáicha ko ñande polka, ko ñande cultura paraguaya ñamopu'ã amoite yvate ani hag̃uáicha opyta tapykuépe che amigo pe ñande polka ñane mba'e teetéva. Kóva ko video aru hína más para puntea, oiméramo oñepyrũramo opuntea, alguno ya ivale'íma oho ha upeichaguápe hína agueru ko video porque ojeruetei che lo mitã. Kóva ko música héra ijykepegua ñande, oiméva pehendúma oĩ hína. Oñe apuntea ajapóta peteĩ demostración peẽme ha upéi ya ñakontinuáma ñame'ẽ ya jaestudia. Péva ha'e. Entonces, arpegio iñepyrũta. Dedo pulgar, dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4. Dedo, dedo 3 pe ejepurúta más o menos péicha. Pulgar, cuarta cuerda, quinta cuerda, perdón, cuarta cuerda, dedo 1, tercera cuerda, dedo 2, segunda cuerda, dedo 3. Entonces, ñamongu'éta ko'ã ko ñande pópeicha. Tum, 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 pe árpaicha. Ndaha'éi la ñambopúta ndéma péicha hína. Entonces, he'ẽ arã pe árpaicha. Peipóicha. Entonces, upearã jajapo arã peteĩ ejercicio más o menos péicha ohóva. Péva japractica. Jaguejy cuarta cuerda-pe ha upéi jajupi jey jepi. Ya. Primer traste, segunda cuerda, oho. Ha upéi oho cuarta cuerda, segundo traste. Entonces, arpegio. Péva jayguasu karu hese péicha. Tum, tum, tum. Ñane kuãitépe. Dos veces. Arpegio. Ha upéi oguejýma primer traste, primera cuerda, dedo 1. Tercera cuerda, dedo 2. Entonces, ha upéi oho al aire. Dos veces péa. Dos veces ha upéi oho al aire. Primera cuerda ha tercera cuerda al aire. Upépe ajapo jey. Ha upéi ojupi jey pe ñañepyrũ hague posición. Segunda cuerda, dedo 1, primer traste. Cuarta cuerda, segundo traste. Dos veces avei. Ha upéi al aire jey. Dos veces avei. Ha upéi ja ohóma segunda cuerda, tercer traste. Ha oho cuarta cuerda, tercer traste pende. Upépe ajapo jeýta peẽme. Pépe mañeime. Ha péi jeýnte oñepyrũta ko tercer traste. Dos veces, pe ocerra rire ojapo jey dos veces upéva posición pete jeýnte voi. Oguejy hag̃ua, oguejy hag̃ua tercer traste primera cuerda ha tercera cuerda cuarto traste. Ñambosy chupe pe amoite fa iolado jaju pe primer traste iolado. Ichuko hag̃uánte upéva. Entonces, péape posición este ojupi amoite primer traste, primera cuerda, primer traste, tercera cuerda, segundo traste. Una vez, oho jeýpe segunda cuerda, tercer traste, cuarta cuerda, tercer traste avei. Dos veces. Ha oho jey amoite jaguevi jey. Primer traste ha tercera cuerda, segundo traste. Al aire jey. Ha upéi oñepyrũ jey upépe. Pe ñañepyrũ haguéicha. Primer traste, cuarta cuerda, segundo traste. Oguejy jey. Primera cuerda. Segundo traste. Ha upéi al aire. Ocerra. Segunda cuerda, cuarta cuerda, tercer traste. Ha pépe oserra. Ha al aire ojapo oserra hag̃ua último. Al aire. Al aire ojapo dos veces oserra hag̃ua. Dominante de do sería sol. Pe sol mayor ári ndejejapóta peteĩ arpegio. Ñañepyrũta ivýio. De uno, de dos, de tres-gui ñañepyrũ. Ha jajupi ñande pulgar-pe amoite tercer traste, primera cuerda ikuri oñepyrũ dedo 3-pe. Ha upéi dedo traste 5, cuarta cuerda. Oguejy oho hína. Oho tercera cuerda, el cuarto traste. Ha pulgar, cuarta cuerda. Ha dedo 1, tercera cuerda. Dedo 2, segunda cuerda, tercer traste. Primera cuerda otermina jey, dedo 1, dedo 3-pe. Ha upéi ojapo amoite 7-pe oho upéi. Primera cuerda, traste 7, tercera cuerda, traste 7-nte avei. Ñambosyryry chupe jaha isukove hag̃ua, he'ẽve hag̃ua. Péva pe posición eténte oguejy jey traste 5-pe, primera cuerda, ha traste 5, tercera cuerda. Entonces sería oho sol-pe, primera cuerda, traste 3-pe, tercera cuerda, traste 4. Oho fa-pe, Oho Fa-pe, dedo, dedo 1, primer traste, primera cuerda, tercera cuerda, traste 2. Al aire, primera cuerda ha tercera cuerda al aire. Oguevi jey pe primer traste, primera cuerda, tercera cuerda, segunda traste. Al aire, oho segunda cuerda, traste 3 ha cuarta cuerda, traste 3 pende. Ha oserra, traste 1, segunda cuerda, ha cuarta cuerda, traste 2. Sería completo péicha. Posición de do-pe otermina. Ajapopáta peme completo jey. Arpegio ojapove do mayor-pente pero oñepyrũ cuarta cuerda segundo traste. Traste cuarta cuerda guiénte oñepyrũ. Primera cuerda peve. Ha oguejy traste 5 primera cuerda ha traste 5 tercera cuerda. Ha upéi ojupi jey amoite primer traste primera cuerda ha segundo traste tercera cuerda. Dos veces. Ha otermina al aire. Se comprenderá, no entendéta ndaipórichéne problemarã. Ha jajaykúramo añetehápe ñañeha'ãne jaikokuaa. Ya dominante, vemos. 1, 2, 3, primera cuerda, tercera. Tercer traste, tercera cuerda, cuarto traste. Sol árinte jajapóta la arpegio. Ñañepyrũta cuarta cuerda, tercera cuerda ha segunda cuerda. Umíante jajapo. O sea que ha upéi oho tercera cuerda, tercera cuerda, cuarta cuerda, cuarto traste avei. Al aire, al aire, dos veces. No termina A, termina tercer traste, segunda cuerda, ha cuarta cuerda, tercer traste nde avei. Sería así. Umi dónde ojapo la leyenda ha upéi jatokáma órgano. Siempre la polka ojapo pe primera parte peteĩ cerrada diferente ha pe segundo ojapo diferente omocambia hag̃ua la más o menos la ocambia hag̃ua la por no la del mismo mbaite. Primero kuri cerrada. Ko'ág̃a ajapo che. Pe ág̃a otro video-pe jahechaukáta ko diferente jacerra hag̃ua. Otro video-pe g̃uarã jaheja. Así que avy'aitei la pehecha haguére la che video, che amigo. Ha jaseguíta jajapo jaho la tutorial. Japracticáke lo mitã.